Tuna Pathen hiti chan ihou vang uva ken kalungdonna pen le ahet thei lounau hi ipi ahi dem pastor ho hi kalungdong ahi chu. Hin sei kit ing kate. Athi jouse hi Pathen angoh u chu. Naja kha uvam? Number 4 a thipa jong ama le ama kikhai li ho jong Pathen in atha a asei u chu la. Ipi a approve hin peng kate, Pathen patsah a tuna hin kho be atiu chu la. Nahethei uva kasei. Ajou asei u chu Pathen in pha asah lou pi chu. Pathen in damsunga kum 70, 80 hing dinga Pathen provision ahilou le purpose um ahi chu la. Ibola khangdong chacha thi jong number 4 a. Pathen in ateppi Job lekhabu bung 14 chang 5 khu asim uva, Pathen in nikho tepsa ahi tiu. Hiche meimei khu ahet u chu la. Bible a hi mihem hinkho hi, anikho tepsa ahi atile mihem in complain kibol thei lou. Pathen in asei khat chu asei hi jing e. Athi jouse hi Pathen in atha hi deh poi nati. Ahivang athi jouse hi Pathen phatsah a athi. Second Samuel bung 12 sung khu isim teng le, David achapa ahinna dingin ataovin, adam theina dingin ataovin. Ahivangin achapa athi thotho in ahi. Ipi a achapa chu thi ham? Bathsheba toh ajon hon a acha chu ahi. Hiche acha chu athi lou le, khonung hinkho ding hi Pathen in avet le, David te insung chu anop lou ding jeh a chu ahinkho chu alai. Bathsheba chun hiche acha chu hung damdoh in lang acha chu hung ve le, kathu louva nei eimutpi a leng David in. Kajipa front line a umpa jong atha a. Hitia hi ageldoh doh ding ahi jeh a chu acha hinkho chu ana lah. Pathen phatsah ahi cheng chu. Pathen in damsunga kum 70, 80 hing dinga Pathen provision ahilou le purpose um ahi chu la. Ahile Bible a kum 70, kum 80 aphat tepsa aum e. Hiche eiho dinga kisei ahipoi. Houbung ho dinga kisei ahipoi. A context khu ivet teng le, Israel te context e. Egypt a pat a Canaan gam alut jot theina lou ding uva ahen ho, Israel upa ho hinkho kitep ahi bou ne. Kum 70, kum 80 tel val hing lou le ati ne. Ijeh inem itile, ache Egypt a ahen ho athi ho chu nomtah a imu uva thi. Canaan gam alut lou ding vang uva chu thi genthei a thi khat cha aumpoi ne. Ahile tulai a kum 70, kum 80 val hing ho hi Pathen thutep hitalou chu la. A context chu Israel te context a kisei ahi ti chu ihet them ngai. Hia chu themkhat hetthem domdom ute ti hi kahin sei lon nom e. Pastor tamtah in hiche le khu, upa tamtah in mithi um, mithi uvin tiu jongle, Corinth bung 15 khu sei uvin tin. Itobanga thi jongle thokitna rapture a hung tho ding sei kit uvin tin. Akikhaili pa jong rapture dinga vui u ahi. Association convention ana ngai kit uvo. Na mi vui ho jong atho dinga na vui u. Number 4 pa jong, golthat pa jong athi ding, akivui pa jong chu rapture a Pakai Jesu ana kilamto dinga ilhan doh u hi Pathen Bible nahet lou ham kati. Association a pastor ho, ahilou convention a pastor ho hin, nangho mati ahipoi. Dem hih uvin kati nom e. Tua thu nahin sei ho hi, pastor ho nagot uva nasei ho hi, pastor nagot uva ahipoi, kasopite ho. Pathen nanel peh joh ahi ti jong kihet uvin kati nom kahi. Itobanga thi jongle thokitna rapture a hung tho ding sei kit uvin tin. Akikhaili pa jong rapture dinga vui u ahi. Association convention ana ngai kit uvo. Na mi vui ho jong atho dinga na vui u. Number 4 pa jong, golthat pa jong athi ding, akivui pa jong chu rapture a Pakai Jesu ana kilamto dinga ilhan doh u hi Pathen Bible nahet lou ham kati. Apengthah Jesu Christa hinna nei ho rapture a che ding bou. Jou sei sei hitao. Na certificate um hile, mission natoh hi ve tao chun. Bible najil lou jong, mission natoh ding deichatna najil lou ham? Lhagao mang man na ding ahipoi, na thil jil u hi. Tulai a i gamsung uva Pathen thu hi, hiche Bible hi Satan in phatecha aheikoi ahitai. Pathen thu, asunga thu kijih ho hi, hiche lah a chun hoiya nei pan khah u hi. Achesa kum 1200 lai chun religion war kiti ana um e. Gal hattah khat, Christian sakho a religion ho thudol a gal khat ana um. Hichea chun Satan in nasatah a pan ana la in hiche Bible hi sumang dinga ana got e. Ahivangin ana sumang jou poi, Pathen thupeh chu. Hia chu Satan in agel kit in hiche Bible kasumang sangin asunga thu um ho joh hi kiheikoi le, atin ahin heikoi pen. Adam le Evi hon sunga Pathen thu aheikoi bang chu ahin heikoi. Tunin hiche aheikoi lah group ma chu nei jao. Pathen thu heikoi group lah a chu nei jao khah u. Hia tu chun tunin loi le pai, u le nao te ho ihet them u chu, hiche Pathen thu hi i insung a, amichang cheh chunga hiche Bible eipe uvin. Bible neilou koima um tapoi. Ahivanga chu hiche Bible sunga athu hi Satan in aheikoi ti hi ikihetdoh lou uve. Hetdoh lou uva Bible chang khat ma chang nasim uva, nadei dei a thu nasei u hi tamtah nasei khel uve ti ahin kasei doh nom e. Ipi a nangho hi nakihil hil uva nakisei sei u ham kiti le, kangailut jeh u, kakhoto jeh uva kahin hil uva kahin sei jin ahi. Jeh inem itile, keiho het le keiho mitmu a hi nangho hi alamvai nahi lhagao a. Hiche huhdoh tete ding ti hi. Mi tamtah in kisaboi hin GMFDI mun chungchang thu a. Jeh inem itile lhagao mangthai huhdohna dinga kakisah boi ding mo. James, Jacob bung 5 chang 19 chang 20 khu isim teng le, kasopite ho, nalah uva khattou thudih a kona lamvai a aum a, ama chu khattou ahin lepuit lut kit aum le. Chang 20 na chu, michonse alamvaina kona hin lepui kiti pa chu thina a kona lhagao khat huhhing hiding ahi, ati. Na lhagao kihuhhing doh nom. Hia chu, nangho chungchang thu akah kah le hung kisei, nasei val ding teng le, Pathen thu kiti chu ati ti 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 ta, kiti thei lou hi. Ahou nom nom kihou in tin, alamvai nom nom lamvai tin kiti thei lou hi, Pathen thu ahi kasopite. Hia chu, pohna nanei tah a nakihil u ahi bouve. Pathen jeng jong, mihemte achonse a ho, ati ti ti ta tau. Hung ti le koi huhhing a ichan diu ham? Kihet them ding ngai. Hia chu, nangho chungchang thu kisei ho hi, pohna jeh a kisei ahi ti hi, neihetpi diu jong kati nom e. Kathusei pa joh hi, mahi uvin lang, aphalam joh in gel uvin lang, lah thei thei kilah uvin kati nom e. Kei jong kasei khel mai thei hi. Pohna najal a kisei ho ngailutna kisei hi, hijeh chun eihet thempi kati, kati pai.